Maharani ni Gamaria kami tei Twikiching kamio twi lomjagwi nok kwmajaknairokno malaiwi kha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, MDC Debojit Tripura tei MDC Somrat Jamatia. Twikiching kamio tabuk phano nok khung 42 twi bisingo khu, nok khung dok kuakjak tei Gamaria kamio nok khung chiba kuakjak tei nok khung dok tabuk phano twi bisingo khu. Tini chwng Gamari parao flood affected family rok bai chwng malainani bagwi phailaikha, gurilaikha. Ani logeo tongo chini borom gwnang EM Rajesh Tripura, chini oro local ni MDC borom gwnang Somrat Jamatia, teibo chini MDC Debjit Tripura, chini Udaipur Gomti Zonal ni Joint Chairman Subodh Kumar Jamatia, teibo oro chini Sipaijala ni Joint Chairman Rakesh Debbarma, teibo chini oro warriors rok tongo. Chwng tini kwbangma o kamini lukurok bai malaikha, belai dukhojonok ghotona. Borok camp rogo tonglaijak, prai 350 family affect wngkha. Kwbangma nok kwtharok hinkhe baikha, prai 30 tani upor baikha. Oro jaga sanani muchungo o kamini wngwi, lukuni wngwi jotono jate government ni disaster management ni SDRF, NDRF ni thani chwng namanai jat jotono kaham khe borokno chwng sakha, jate government ni thani jani ja khoti wngmani no details submission khainani bagwi, prosasonik babe sahajyo khailainani bagwi chwng jotono o jaga ek kuno party tati kwrwi chini Tiprasa je khoti wngnai oro jagani no chwng jotono sorkari babe bahai khe sahajyo khailaima, omo chwng chubalainai. Je manthai tongmani omo chwng ma rwnani bagwi saktharnai, hani bagwi oroni takhuk tei bukhuk song bwthaino je nijeni khoti wngmani no jate kaham khe details swiwi application submit khaina nangthung tei chini leaders rokni thani forwarding copy rok rokha hinkhe chwng teibo sakao SDM, DM, teibo high level ni thani chwng kok salaimani hinwi chwng lukurokno sakha, oroni amchaini lukurokno, jate kebo khoti wngwi maya wngya na twi omo chwng saktharlainai. Jora haya jorao chwng omo hai khe jotono kha baksa khlaiwi, thansa khlaiwi bwskango bahai khe chini omo hai nok baimani, wok thwimani, pun thwimani, chini mai khetorok kwbangma oro jaga longlaijak. Chwng oro phaiwi bo kwbangma family o chwng thangwi maya bo tongo, tani khe twi longlaijak, tei bo oro camp o tongnai bo tongo, tei kaisa para bo chwng thanglainai. Hani bagwi o amchaini lukurokno bar bar koinani muchungo jate prosasonik babe sujug maya wngwi tongkha hinkhe chini local MDC tongo, chini oro chwngbo tongo, chwngno jate connect khaina twi. Tani khe kwbangma jaga communication bo gap wngwi tongkha, electricity somoio phaiya wngmani bagwi, mobile battery kwrwi wngmani bagwi isolate wngwi tongjak bo tongo. O kamini wngwi bo haino je jaga karjagwi tongmani rokno kaham khe naibainani wngthung hai hwnwi kobokmung narwgo. To thwilaimani rok to twi kwlwgwi thwimani to ghotona nukya. Juda jaga rok to kwbangma chwng khna kha, twi kwlwgwi thwimani, nok sijak thwimani, nini landslide wngwi nok kuagwi sijakmani rok sara Tripura o no chwng nugwi tongo. Kwbangma Tripura ni amchaio tabok bo isolate wngjak, kuno prosasonik babe subida ronani thangwi maya, omo hai location bo tongo. Phiyaba o amchaio tabok motamuti kisa masa thangphai wnglai mandro, omo hai situation wngkha. Salnwi saltham rokni bisingo no hoito chwng thangwi manai, aphuru chwng teibo saktharlainai. Chini amchaini lukurok jotono thangwi sahajyo khailainai, khailaini wngthung. Chwng bo haino ADC ni hoite, chini sorkarni hoite, prosasonik hoite bahai khe chubama, omo chwng saktharlainai. Just lukurokno ang koinani muchungo chwngno information rwdi, bomo hai bomo hai khe maya wng tong. Omo hai khe chwng teibo prosasonik babe chwng SDM, DM no sawi sahajyo khainani bagwi saktharnai. 30 ni family besi jotono nok wakjak, teibo nok wakya phano nok kisini bagwi, twi lomjakni bagwi tongwi maya, omo haibo tongo. Hani bagwi camp o tabuk tongwi tongo. Aro SDM ni hoite bo rationing bebosta khaiwi tongo. Chwng je mansak chwng rationing bebosta khainani bagwi chatiyok tongo. Chini Debojit bo tongo, EM sir, tei chini karjokorta rok kwbangma joto tongo. Oro chwng je guri naimani bisingo maximum 450 moton thung twi ni tola o kwlai baikha. Oro bisingo 450, 400 moton piyokni bisingo ekdum kutha, kutha jeta kutha tongmani, bo khe pura 25 family porjonto, family rok nai, bo pura goirok baikha. Boni bagwi chwng onurodh ma khainai chini ADC prosason songno bo ebong chini state government songno bo, je khoti wngnai rokno bono jotha mane upojukto borokno khoti puron rwni wngthung hai chwng sorkar mohodoy ni thani onurodh narwgwi chwng.